¿Estás pasando por una tormenta en tu vida? ¿Sientes que ya no puedes más? No estás solo, Dios está contigo, Él no llega tarde, Él no se esconde, Él no se olvida de ti. La Biblia lo dice con poder, Dios es nuestro amparo y fortaleza, nuestro pronto auxilio en las tribulaciones. Él es tu refugio cuando el mundo se derrumba, tu fuerza cuando ya no queda nada, tu ayuda, justo a tiempo. No te rindas, no temas, no estás solo, Dios sigue ahí, y en medio de todo, te sostiene. Salmo 46:1. Un mensaje de esperanza para ti.